Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te seryetay ita alawas ang napauluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakita ka nagwapo kan ubing paygayam, jaysim mo kat a CEO iti kumpanya a pagpapayam ka sekretary. Wansa, ubing pay mami, idi na stroke ti amana, ison ti simukat aka CEO, tadimat kabaulanan ti amana. Naggasatan? Gwapo lang nga rudan. Nangato pa'y ti saad na iti kumpanyada. Nagistrikto kan suplado unay mami. Talaga akas na, tanangato nga minti saad na. Agpraktikal kakit di, kat aramatam ti utek mo. Anya ti kaya tiyasawan mami? Di mo kaya't atangadan da ka ti tattao iti kumpanyayo? Kasano ko ma? Gargariyam! Tapno inton si kati agbalin nga asawa na. May sakan to abak nang. Mayat sa ngagpaiso mami. Gargariyak man ngagpaiso. Barang matinag kadagiti dakulap ko. Nay, apayin lay ka. Kaslad da parekot mo. Takod-kudong pa'y day taurong idi pimanaw ni Sir Sanjo. Kasano? Pinapanaw na kanumanan ti clerk na. Iso amang ipaskilak kanumanan iti wanted clerk. Di ka kadipay naruam. Kanayon matakasta. Masapul manan amang interview ak iti aplikante. Kalpasan man ti sumagmamano alawas. Pasukatan namanin. Maulawak sa iti aramid ti CEO tayo. Binulan samat nga agin interview ak iti clerk wenno sekretaryana. Di mat nga rod iso ti mang interview. Daytan sa ti trabaho makas HR. Ag-interview iti aplikante. Nalabas mat ni sir. Awan pa'y agbayag a clerk wenno sekretaryana. Amang ano di kabarbaro a sekretary na pasukatan namanin. Kaano nga ta nga adda makapaglumot a sekretarya ken clerk na? Ijay ka di syudad ti pag-applyan iti trabaho, anak. Wanang, ada nakita ka na i-post nga kasapulan da ka no iti clerk. Kasta ka day. Pagdagusam nga, no kas pangarigan. Ada ka no bakante a kwarto, iti pagababangan ti gayam ko, nang. Hagan-anad ka nga road, anak ko. Sapay ko ma, tada masarakam at trabaho. No saan ko ang maigasatan ti nakapost a clerk iti may sa kumpanya, uray anya ditan a trabaho ti serkak, nang. Narwam ka matkit di iti rigat, anak ko. Kabailam day ta. Sige nga rodan, nang. Mapanak pa iti dagos ti gayam ko. No maala ak akas trabahador, agabang akmutan iti may sa bakante a kwarto. Tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Sino ka? Apay nga umunag ka iti pasdak? May sak nga aplikante, sir. Paunagan na ko, ma. Ha? Talaga ka di nga aplikante ka? Kitak man ti bayo ditam? Security guard ka dito rumbang amang kita iti resume iti aplikante, sir. Saan ka di nga iti HR ti rumbang amang kita? Ha? Amin nga aplikante kat disente da. Saan ati kinadisente ti pagkitaan iti kinalaing nga trabaho, sir? Amok ti may papan iti data entry, record keeping, customer service, kan basic software applications. Sige nga rod, sumrakan. Agdirtyo ka ni HR. Agyamanak, Sir Guardia. Asino ka? Anak kaunag dito pasda? May saak nga aplikante, ma'am. Iti kas na alangam, nakamaong iti agkup-kupas, daan a sapatos, kan, hay,
Tsak maawatan ti tsuram. Saan ati kawas ko ti agtrabaho, ma'am? Nalaingak na may papan iti pasikot-sikot ti computer. No siyak ti mang-interview kan ka. Saan kon apatuluyan? Itsuram langan. Saan ka apumasa? Kaya't ko kuma makasarita ti para interview, ma'am. Ha? Saan kan amang namnama? Dagiti laang disente tagtrabaho ditoy. Kas iti arwatem ti rumbeng, ma'am. Ti makit-kita ti puseg kan nagkiting apalda akas lakurang ti tela na. Ignorante. Inak man langan iya opisina ti CEO. Good morning, sir. Anya tinasaya ta makita iti kastang itsuram. Opisina daytoy. Apay kasta tilangam. Ha? Mayat mo ti ayos ko, sir. Jak kayat makita pa iti kastang itsuram. Nalawag. Uwan, sir. Sir, anya ka di ti aramidak kita. Anya. Nasken ka di pa yadamagam dayta. Anya ka di dagiti appointments ko ita. Ah? Ay, sige, sir, kita ak iti record. Ay, ada meeting yu iti 9 o'clock, sir. Agkita kayo kini Sir Liam diti opisina iti 3 o'clock iti malam. Agsipod tawan pa iti clerk. Urnusan dagiti files iti lamisaan ko. Uwan, sir. Matungpal. Ada ka di experience mo akas clerk? Nagtrabaho akas clerk iti may nga opisina ti lending institution, ma'am. Apay nga rod apimanaw ka ichay. Padasat mo ti agtrabaho iti sabali nga opisina, ma'am. Nakitak ngamin ti impose yung agkasapulan kayo iti clerk. Nag-resign ka kadi iti sigod ang trabaho? Uwan, ma'am. Ada ngamin kadwa ki di akabagyak matlaang. Ison tinadbati, pasyak mo ti umay ditoy. No, ikandak iti gundaway, ma'am. Ibagakan ka. Istrikto ni sir. Kagura na ti babae amang ipakita kan kuana iti anyaman a motibo. Maano sang nga ta? Trabaho ti imayak, ma'am. Saan kat amang ipakita iti anyaman a motibo iti boss? Masapul asus tiniramday ta nga imbagam. Tapno agbayag ka dito'y akumpanya. Kaya ti asawan? I-hire dak, ma'am? Yes, you are hired. Sika, apingin mo nagka iti opisina ni sir. Inalada ka para dalos? Clerk ti inaplayak ditoy, ma'am. Imbagada JHR, dito'y kano ti pagtrabahwak. Diyak impagarup a pumasa ka iti interview. Iti kas na akawas kan itsuram. Clerk? Ada ka di parikot, ma'am? Saan na ka mapan makipageant? Tapno mabalin ko ti agbikini, wano ag miniskirt, wano ag shorts iti nakakitkiting. Anya? Mangin-insulto ka kadi? Sinong batak lang ti imbagam, ma'am? Diyak may turag ti agkawas iti kas iti kawasyo. Ayan ka din ni boss? Adda na panan na meeting. Umay to inton madamdama. Ita, tadda ka matyaangan. Sikan ti mangurnos kadagito'y a files. Areglado, ma'am. Naalamot gayam akas clerk jay probinsyana. Daan dagiti kawas na. Kan saan adesente? Pinadas ko. Takanayon ngamin a papanawan ni Sir Sanjo dagiti babae a naasidag kan kuana. Barang sana kas day a probinsyana. Amangan mo't no saan amagustuhan ni Sir Sanjo ti panagkawkawas ti probinsyana. Pangkitaan, no papanawan namanan. Makita inton sumangpat ni Sir. Amangan kit di, no di na kayat ti panagkawkawas ti babae. Naku na ti babae. Asaan at ikawas na ti pangkitaan iti kabailan na nga agtrabaho. Sa bagay, at damat kit di kalintagan na. Naornos dagiti files ko.
Agyaman at no nagustuhan nyo, sir. Si kaganti imbaga nilay ka kabarbaro a Clark. One, sir. Imbaga ni Ma'am Carla nga isimpak dagiti files. Iso nga insimpak, sir. Kunak no ni Carla tinang isimpa. Iso nga minti binilin ko itay, sakbay apim manawag. Ayan na ka din. Saan ko nga amo, sir? Rimormot itay. Kunak no ni Carla itay tiyadda di talamisaan. Saan ko nga minan at tinalyaw itay? Sir? Mabalin ko ka din nakitaan dagiti files iti computer, tapno amok ti aramida. Okay, barang no nalaklaka ang makasuro ka, ngam dagiti imuna a Clark. Saan nga min ati trabaho datin into narenda, no di katsyak? Ha? Anya ti kaya tiyo asawan iti da kayo ti into naranda, sir? Inaramid mo kanin ti insingasing ko nga aramidam, anak. Masurunak nga rod, mami. Tadinilaw na ti kawas ko. Dinilaw. Nagmayat tupay. Makita ti kinasiksim iti kawas mo. Jakman amo iti daydi alalaki. Baklan samot. Bakla nga ta? Padasam lang ta pakitaan iti motibo. Tapno matnag iti palabog ta. Unak no pagawidin na ti probinsya na akabarbaro a Clark. Ngam saan mat? Napintas ka di day ta, clerk? Napintas ko ma, no ayusan na ti panagkawkawas na. Saan mat talos siyang? Saan ka apaatiw iti day ta, clerk? Napintas ka. Ikagumaamkit di apatinagan. Hello, anak. Kumusta kan? Nakabiro ka ka din iti trabaho. Wanang, may saak a clerk iti bagbagak a nagaplayak adakkel a kumpanya. Nasayaat nga rod, anak ko. Sapay ko mata nasayaat day ta anastrikam at trabaho. Sapay ko manang. Nabiitak pa'y mag-anang rugi. Yak pa'y nakita nga imisan ti boss ko. Ngam ti kadwak iti opisina ti maditi aramid na. Day tama di ti aramid na tiliklikam. Maymayat matlaang ti awan kagura, wano kaapam. Wanang, sa anak mat nga paapira? Wan matkit day, anak ko. Ala, maturog kan, tapno makainana ka. Adaman ng trabahom inton bigat. Sige, bye, anak. Adda kan diti opisina? Nasapa pa'y mat? Imbag di nasapa, ngam ti maladaw. Ala, punasan man nga rod ti lamisaan ko. Nagtapok. Pinunasa kong tilamisaan mi ka ni Sir Sanjo. Saan mat siguro apa tilamisaan mo? Katsyak ti mang punas? Apay adi mo inraman at pinunasan ti lamisaan ko. Clerk ti trabahok ditoy. Saan kat a janitress? No kayat mo, ipakadam ka ni Sir Sanjo. Tamangala ka iti janitress mo. Addan to aldaw mo kanyak si ka probinsyana. Aldaw? Kaano day tang aldaw? Anya ti aramida? Ha? Saan ka makaawat? Awan amom! Na-review ka din dagiti bookkeeping records ti kumpanya. One, sir. Isa na sapak na imay tapno ma-review. Good job. Isarunom ngayon ko dagiti kabarbaro a data tayo. Inrogi kon, sir. Kaya tso ka din nga i-forward kon iti computer yu tinalpas ko, sir? Okay. Tapno makitak met diti computer ko. Sige, sir. Aday ta? Forwarded, sir. Mabalin nyo nakitaan. Ang kape kayo kadi, sir? Busy kami kini Jasmine. No time for coffee. Di trabahom ti kitaan. Wan, sir. Addan to aldaw yu ato. Saan mata pinapanaw ni Sarje Kabarbaro a Clark? Day ta nga ron ti ururayan mi kanilay ka mapasamak. Addan samat milagro a mapaspasamak ah. Italang madday toy. Apay mo't amilagro ako nam. Milagro ah. Ta medyo nabayag basitan ti Clark na. Sigut kad agsukat adagos iti Clark. Ang mga nunapuskol ti ropa ti probinsyana. Isuasaan ang makarik na.
Anya pa'y ngay no di kasta. No naimpis lang tirupa na akat nabayagan aapim manaw. Kano nga tamanan a pasukatan ni Sir Deji a probinsyana, Clark? Urayan tayo ti sumaruno a mapasamak. Sigurado apapanawan naman in dayjay. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay wita alawas a napauluhan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, gwapo ngam suplado ni Sanju a CEO, ti may sa kumpanya. Ado ti babaeng agkras kankwana, ngam kanayon nga agsukat iti sekretaryana. Nag-apply nga ron ni Jasmine kas clerk. Kat naawat daytoy. Simple lang daytoy abalasan, ngam nagagat kan napasnag iti trabaho na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ngay no di kasta. No naimpis lang tirupa na, o di nabayagan na pimanaw. Kano nga tamanan a pasukatan ni Sir Deji a probinsyana, Clark? Urayan tayo ti sumaruno a mapasamak. Napintas nga agpayso di probinsyana. Hangam, nagsimple matlaunay. No sino pa'y tinagsimple? Isumat ti bimayag iti opisina ni boss. Baliktad tininamnamak a mapasamak. Kunak no mapapanaw a dagos. Hangam saan mat? Saan ko ba'y kumapastragan dahi jay iti damo na ti imay? Ngamadlaw nga damat utak ti probinsyana. Daytoy tinapintas nga arwatam ita amapan iti opisina yo. Tapno mapansin na ka ti boss mo. Nagayad a bestida. Kaslagawn. Long dress lang mat daytoy. Di na kaya tinakiting takuna na kurang titela na. Di ipakitam ti sobra titela na. Nagayad. Sa bagay, ang mga nukas ti kayat na. Nagayad a bestida. Pag tinulungan ta nga aramidan ti amin, tapno matagikwam ti boss mo. Wan, mami. Baknang ko naman. Kan pantasya ti babae, gapu iti kinataar na. Nagmayat nga tan, numaysa kan tumat a boss iti kumpanya. Adon to ti umapal kanya, no mapasamak dayta, mami. Isungarod nga ikagumaam tapno mapansin na ka. Di mo sardayan. Pagserbyam iti husto, tapno masursuro na ka nga ayatan. Adda ka di dinar ayam a party, sakbay nga imay ka ditoy? Party? Ha! Ignorante ka talaga. Party ka di laang ti pangaramatan iti long dress. Sa bagay mo matket di. Ad-adda pimintas ka. Imba, tanakitam ti kinapintas ko. Ah, awan ka di pa ni sir. Awan pa'y matitay si Mang Patak. Madamdama pa'y siguro. Kanayon ka abisi nga gin-encode. Ado ka di pa'y ti encode mo? Impa-encode nga ni sir dagiti ka barbaro a files. Adda hard copy nga intad ti ka meeting na. Di da intad ti soft copy. Na-misplace sa kano ti flash drive na. Laika, adda ka di ag-birthday ita dito yung kumpanya? Taapay adamagam no addag birthday. Nakita ngamin ang nakalong dress ni Carla. Oray siya, nakitak mat. Damagak ko maitay, ngam husto mat ang nakapanaw.
saan samot nga ita ti birthday na. Anya nga tati selebrasyon na, tanaglong dress. Apay adi mo dinamag kan kwa na. Mhm. Saan ko moten adinamag? Si kamoten tinalagip ko pagdamagan. Adda siguro sa bali ang makagapo. No apay ang naglong dress. Good morning, sir. Good morning, sir. Saan ka di ang maternity dress ti awag di takawas mo? Masikog ka di? Sir? No masikog ka, mabalin mo ti mangala iti maternity leave mo. Ni, saan mo't sir? Sa anak mo't masikog. Balasa nga pay nga awan surok awan kurang. Apay nga rod anak ka maternity dress ka, no saan ka masikog. Jasmine, in-forward mo ka din dagi tinalpas mo anayan code. In-connect kun iti server, sir. Adan iti computer yo, dagiti nalpas ko ana encode. Good job. No apay nga min anapukaw jeta o ti flash drive. Napansin na ka siguro ti boss mo. Gapo iti inted ko along dress mo. Imbaga nakit din ang masikog kano ti agbado iti kasjay. Maternity dress kano. Anya ang maternity dress. Tinasamat amo ti lablabidon na day ta boss mo. Kinatawaan nakpay agi probinsyana. Ha, masuruna. Agpadada nga ro, dadida amo ti mota. Awan lang amin ti di kay bagbaga pagkawas ko, mami. Napintas mo ti dinait ko akawas mo. Nangina pa'y ti tela day jay. Uray nang nina. Taimbagakit din jay boss. Ano kano masikuga, ket mabalin ko ti mangala iti maternity leave ko. Anya, maternity leave. Dakkel ka di ti tiyan mo, ta ibaga na ti kasta. Ay, makapasuron da di at tao. Awan sakit rik na ti sinalbang. Bakla ang atang. Hello, anak. Nakaawag ka ba't? Kumusta ti trabaho? Nasaya atak mat nang. Uray ka na yun anak kami so ti boss ko. Di na pa'y mat binabalaw ti trabaho, wano gapuana. Nasaya at matngarod no kasta. Ngam apay nga imbagam akanayon anak kami suot ti boss mo. Diyak pa'y nga rod nakita nga imisam nang. Di nang samot amo ti umisam. Ang mga nooray si ka, kat di mo isuman. Iso asaan mat nga umisam ako nam. Iso kumaati umo na nga umisam, sakbay nga isamak nang. Iso ti lalaki. Ay, wan gayam. Ada impawid ko akwarta. In kayo alaan iti remittance center. Nagyaman anak. Igatang ni tatang mo iti abono, kan pesticidio. Gumatang kayo mo ton iti sidaan kan masapsapul yo, nang. O sige, mapana ko na iti trabaho. Bye! Agyaman akmanen iti impawid mo anak. Ala, agan anad ka akanayon dita. Congratulations, Jasmine! Apay ka di ba? Sa anak ang nagkamali ang nangalakan ka akas clerk. Di na ka pa'y pinapanaw ni Sir Sanjo. Apay ko mapapanawan nak, ma'am. Awan mo ti basol ko kankwana. Amom ka di, nga ado kami amas daaw, no apay adi na ka pinapanaw. Awan pa'y nga mi tinakapagbayag a clerk na. Anya ka di ti basol da, ma'am? Di da ka di amo ti ag computer? Amuda, tanakaturpos damot. Nga may sa ti amumi ang makagapo. Anya ka di day ta makagapo, ma'am? Tikang runaan, tikagura ni Sir, tigarampingat. No ti babae ti mangipakita iti motibo, kagura na. Kasta ka di, ma'am? Ay, saan ko pulos nga inaramid day ta, ma'am? Iso nga imbagak, asa anak bidot anangalakan ka. Akas clerk na. Sika tay imbaga ti anak ko aka opisinaan na. Agpahisugayam alos siyang ti tsuram. Ha? Amudak nana? Asino kayo? Kan asino ti anak kayo? Saan nga importante amam-amunak? Adda idi pa nagsabat tayo.
ket naibaga ti anak ko asika ti kabarbaro a clerk ni Sir Sanjo. Ada ka di ibagayo, nana? Awan, no apay ba't nga nagsabat ta iti dalan? No diya kamali, ni Carla ti anak yo. Ta, agkakaingas kayo iti lang ken ugali, nana. Anya ko mama, tinagpadaan mi iti ugali ako na. Basta da nagpadaan nyo, nana. Nagkamali ka di ti imbagak? Ani Carla ti anak yo, nana? Anak ko ni Carla. Anya ti ugali mi anagpada ako na. Da kayo maggayam, sir. Good morning. Adaman damagag. Tumboy ka din ni Jasmine. Sir? Apay, adinamag yun no tumboy, sir. Dinamag ko lang, met. Dumangamin kadag iti naglabas na kadwak iti opisina. Di kay maawatan, sir. No ti klase ti panagkawkawas na, dinilaw ko idi nag-apply. Ngam kunana, asaan ka no nga iti kawas ti pakakitaan, iti laing nga agtrabaho. No di kat iti aramid. Imbaga na ti kasta. Yes, sir. Mabalin ko akid dawan, abaliwan na ti panagkawas na, no iso ti parikot yo, sir. Agpay sumat kit iti imbaga na. Pulido ti trabaho na. At dala pa ka insulto ak. Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Awan. Sige. Panawan ka pa'y dito. Nay, da kagayam dito'y kantain. Nga mariribukan kan samay. Apay, mamlay ka. Pampanunutag man ti saludsod kanyak ni Sir Sanjo itay. Anya ka diti sinaludsod na. Apay amasak ng kaunay. Apay adamagan na. No tomboy ka no ni Jasmine. Gapo ka di. Takas day ti panagkawkawas na. Ang madlaw mo ta babae. Ay, maburbur siya anak. No apay akas jay ti saludsod na. Saan ka di weird day jay saludsod? Pagkunamat. Ti gargaraw ni Jasmine kat saan mat alakyan. Ti tomboy kat kasla lalaking agunggunay. Apay adamagan na no tomboy. Nagsabat kami iti ibagbagam alosyang. Imbaga nakit din nga awan nagdumaan ta iti langa ken ugali. Mother like daughter ko naman, mami. Sa bagay, sa balimat ngamin, ti panangibaga na, ta medyo umisampay. Awan ka is ka na daya at tao, tapno pagsaritaan tapay. Wan ba't kit di agpanunot taman kit di iti aramidan ta. Tapno kagura ti boss mo. Kasano ko, mami? Isu nga rod ako nak nga agplano tano kasano. Jay ko mapapanawon ti boss yo. Tapno si kalaan ti kadwa na iti opisina na. Ngam ti question. Addaam mo na iti computer asaan ko nga mo. Ti may papan iti server. Tapno mapan iti sabali a computer ti files. Magpaisuro ka kan ko na. Inton ammumon, isunto. Kasano ka di ti aramiden may papan iti server, Jasmine? Isurunak man, kabayatan nga awan pay ni sir. Saan ka di nga amo ni Ma'am Laika? Asaan mo nga amo dayta? Dinamag. Sa maysa, itala ang mataytoy. Apay nga da ka dito lamisan ni Jasmine. Ingkay dyan lamisan mo. Takitaam dagiti appointments ko itangal daw. Oo, sir. Jasmine. Nalpas mo ka din ti papaaramid ko. Uwan, sir, nalpas kon. Adamot nandita computer yo. Good. Masapol ang makitak. Tapno amok ti present ko into nagkita kami iti business partner ko. Adang tugot ko nga inlutok amakan dito, sir. Naimas da iti Amerian ka.
Kalkalpas ko ang nagmerienda iti naggapwak a meeting. Kanan nyo laangan kini Jasmine dayta. Adamat balon ko dito akan kanan, sir. Luto ti probinsya daytoy. Luto ti probinsya? Kaya't ko aramanan dayta eh. Sige, sir. Taikan kayo. Manmanong adda magatang akastoy dito syudad. Anya ka di daytoy? Nagbanglo. Kalamay dayta, sir. Nailuto itinyog. Iso na banglo. Nabanglo nga peso. Panagkita. Naimas dayta. Nagustuhan na kadimat laang Jane Loto. Idi imbagak nga dain lutok ana imas. Imbaga nakit din analpas kano anag merienda. Anya, di nakadiri namanan. Imbaga nakit din nga itad ko kinilo siyang. Kat, inted mo ka di? Saan, mami? Nambarak. Idi inruar nilo siyang tikalamay na. Imbaga nakit din anabang lokan na imas kano. Ay, surun kon. Anya, palpak ka di manan tinapanunot ko. Ngam, iti daytoy sumaruno. Saanen apalpak? Anya ka di manan tinapanunot yu, mami. Amangan manan no palpak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay ita alawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, mas daw dagiti empleyado iti kumpanya. Tasan payla pinapanaw ti CEO ti probinsyana. Iti ayan mat dagiti aginaad da Clarita ken Carla. Ikagkagumaan dati mga remedyo no kasanuda ang mabaniitan ni Sanjo. Tapno mairaman da iti kinabaknang daytoy. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya, palpak ka di manan tinapanunot ko. Ngam, iti daytoy sumaruno. Saanen apalpak? Anya ka di manan tinapanunot yu, mami. Amangan manan no palpak. Masapul ani Hasmin ti padaksam, tapno papanawan ti bosyo. Anya ti aramidak amang padakis kan kwa na, mami. Dayta ita ti panunutek analaing. Masapul nga agbalig ita. Saan nga tang agkibaltang manenday ta ang mapanunot yu, mami? Saan ba't siguro nga agkibaltang? Agbalig ita itan. No apay mat ngamin nga imay daya probinsya na alosyang. Dumteng ti aldaw, apumanaw dayjay alosyang. Siya ti kaunaan dito opisina. Aramidak man timbaga ni mami. At the flower vase dito ay nga dakarga na danom. Ikabil ko iti nga 20 lamisaan ni boss. Aha. No punasan ni Jasmine ti lamisaan, masagid na ti flower vase akas lasarmin. Matuang lakit di, kat mabasa dagiti papeles iti lamisaan ni sir. Makapungtot lakit din ni sir. Sigurado apapanawan na. Rumarak pa dito eh. Madamdama, adan nilo siyang. Nasayat met, nuin mo na ni Carla.
Tapno maisagana na ti papeles, sakbay asumrakak. Good morning, sir. Ada kayo matgaya man. Sige tao muna kay opisina. Inakpaisin pa dagiti papeles iti lamisaan nyo, sir. Imunan. Di nakman la inuray. Mapan na ka no isimpa dagiti papeles iti lamisahan ko. Apay nga ta na sa irak iti pinanawan nak. Di nakadikayat, ti makikuyog kanyak. Ay, sir, good morning. Itay pa ngayon muna ti sekretaryayaw. Noy muna, kaawatan na naisagana ng dagiti papeles iti lamisaan ko. Ay, nalabit akas ta, sir. Itay pa'y matalim mabas ditoy. Good morning, sir. Adda kayong matgaya man. Agkuyog tama pan iti office. Itay kakanupay matasimbang pet. Naisaganam ka din ti papeles iti lamisaan ko. Ay, kwan, inuray ka pa namin, sir. Nakitak akap ka pa ni Jasmine. Isagana na siguro. Imo na ka lang aruden. Apay nga inyuray mo pa'y kankwana. Ditakan. Dinardaras ng tinagna. Pinanawan na kit din. Bastos. Darasak, tamapanak matan iti opisina. Ay na, natinag ti flower vase. Apay yung kabil da iti nga to ti flower vase. Oh, anya tinapasamak. Ay, kinaramid mo. Sayang kinapintas a flower vase. Sino tinangikabil iti flower vase iti nga to? Sika siguro, Adda dita iti kalman idi nagawid tayo. No siyak tinangikabil, amok nga da dita, kat saan ko kumaan na sagid. Alangan mo't ani sir tinangikabil. Jasmine, agdardaran ti imam. Sorry sir. Diyak ngamin amo nga yung kabil da iti nga to ti flower vase. Kitag man tayo, imam. Ha? Saanan sir? Basit lang da ito eh. Adapan nyok dito eh. Ha? Yeg mo, tapunasak tadara. Saanan sir? Siya kon timang punas. Siya akong kunakmet. No di mo pala ipapunas kanya ti imam. Bagkatan ka nga ipatugaw iti lamisaan ko. Asino tinakita yung nga imuna asimrag iti opisina kitay? Apag iso nga oras ti trabaho, iti simbang petak, sir. Saan ko ang nakita no asino ti mo na? Apay ka di, sir. Siyak tinaudi arimwar iti opisina iti kalman. Nakitak pa iti flower base iti lamisaan. Ngamitay bigat, addan iti nga 20 lamisaan. Adda ka din napasamak, sir. Natinag ti flower base ket nabuong. Flower base pa'y day di mamaday jay. Apay anatinag, sir. Nakita nga awan basol ti nakatinag. Jay nang ikabil iti ngato ti aking basol. Talo kayo lang matasumsumrak iti opisina yo, sir. Paayabam man ni Darwin Agard ditoy. Ariglado, sir. Inakayaban. Saan ko kuman napagtaktakan daytoy? No agpudno ti akin aramid. Kagurak ti ulbud a tao. Nalakalaang matamaamuan no asino ti ulbod. Ipareview tayo ti CCTV, sir. Isungarod nga ipapaayab ko ti gwardya. Takitain tayo ti CCTV. Imbaglakid din. Tada CCTV. Oh my God. Adamat gayam CCTV. Kasano itan? Ni, apa yan, Ma'am Carla? Agkalingatan ka matay. Saan mata po do, tada aircon? Sir, ang mga na ingatok ti vase, idi po nasa kumatilamisaan. Idi kwan, napanak i-JCR. Hustumat nga da kayon. No itay pa'y ko mga imbagam. Saan tayo kuma, anataktak? Sorry sir, saan kong ingagara? Nalipatak siguro. Apay anaaramid mo ti kasjay. Anya ti panggap mo. Diyak ninamnama amalipatak, sir. Basta ti amok, kat ang mga no naingatok idi punasak kumatilamisaan. Idi napanak i-JCR. Diyak gayam na isubli sakbay asimrak kayo, sir. Ikang ka pa iti may sa agundaway. Ngem no agdapay saan ko akayat ama aramid mo.
ikaten kan dito'y kumpanya. Oo, sir. Agyaman ang unay iti kinasingpot yung. Nagsingpot kayo, sir. Jak kayaten ama ulit pa'y daytoy. Hello, Jasmine, anak. Nakaawag ka man. Di ka di makaala iti bakasyon mo. Sa bagay, nabiit ka pa'y laang di tatrabahom. Awan pa'y makatawin mo. Kuha nga men, anak. Masakit ni tatang mo. Kat kaya't nakakano ang makita. Ala, ipadasam ti agpakada anak ko. Mangi-file ka iti leave mo. Ay, oo na, anak. Mailiw kami nga minkan ka. Ala, ano sam nga ro ti agbakasyon, anak? Amang ano iliw ni tatang mo ti panagsakit na. Sir, mangifailak ko may ti leave. Masakit ka nung amin ni tatang ko. Sa dino ka diti probinsyayo? Ija Isabela, sir. Adayo ditoy. Kaano kang agsubli? Sapay ado ti aramidem ko ma. May sa alawas ko ma, sir. Nagbayag maten. Awan ngamin ti mga ramit kadagiti aramidem. Damat ni Ma'am Carla, sir. Kanayon mat nga da malina. Sukatak ko man kat. Isumat lagayam akanayon nagpaisuro kanya. Sige. Palubusan ka. Basta agsubli ka after 1 week. Uwan, sir. Agyaman na kiti pamalubos yun. Ang bakasyon ka gayam. Nasayaat mo. Madlaw ko kat maragsakan ka. Maaramid mo ka di amin arumbang nga aramidan ija opisina? Di mo amo ti daduma, saan ka di? Apay, si kalaan kaya daam muna. Sapay ko mga rod, tasana ka maurnungan iti aramidan intun sumang petak. Rumbang laang nga aramidam, tatrabahom kat nga rod. Sabali mat ti aramida. Ngam no siksikat yada iti opisina, saan ka di arumbang nga aramidam? Tasika ti mabati ditoy? Noan niya ti ipaaramid ni sir. Iso ti aramida. Sikat ti makaam mo. Ijay ko mga min probinsyayo ti rumbang apagtrabahwam. Saan adito'y syudad? Uray probinsyana Taad da kabaelak, asaan mo akabaelan. Agmano aknang. Dakamot kaya mo anak. Apay agi mo imbaga ta sinabat na ka kumaijay ilay. Kaya't kayo nga rod asorpresaan nang. Ayan ka din ni tatang. Ada iji kwarto. Kanayon ba't nagurgurikor ka naglaladaw? Intan ija ayan na, bareng sumaranta. Wadang, ngam isimpak pa dagiti ginatgatang ko. Amang ano itaray ti aso, wano pusa. Saan ka di anak ko nam, anaungat ti bus mo? Naku nam ngamin na di na amo ti umisam. Di nan samat ngamin masangot ti umisam. Takanayon ama kumikom iti sangot ti computer na. Ay katuon talaga akas ta ti mangup opisina. Computer lata ti sangsangwan na. No awanan jay losyang ako nam. Mapankan iti opisina. Nagsapakit din ngay mami. Masadutak pa eh. Tapno maka make up ka sakbay asumang pati amom. Madlaw na ita ti pintas mo, taawan sa bali iti unag ti opisina. Sa bagay, makaritouch sak analaing, sakbay asumangpot ni Sir Sancho. Lalaingam, tapno agbalig ita. May sakan tumat abos no madanon ti tiyempo. Nagmayat nga tamot ti maawagan iti boss. Mabalin kumat aban ni kesan dagiti empleyado. Iso nga rod nga ikagumaam. Aramidan tati amin, tapno matungpal day tatarigagay. Okay, inak na rodan mami. Agpapinta saksakbay asumangpot ni Sir Sancho.
Masapul asika akanayon ti kapintasan iti imatang na. Tapno ma-in love ken ka. Madama ti retouch mo. Saan ka di amay mayat? No isagana mo dagiti pirmaan? Ay, sir, kunak no saan kayo pa'y ngamin asumangpot? Apay kumaasahan na kasumangpet. Ket ado ti pipirma ak apapeles. Sabali matiin into na rin. Tatimat agmamaat. Ay, sige sir, isagana kon. No ni Jasmine, nakasaganan dagita. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay itaalawas a napauluhan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, palpakmanan tinapanunod dagiti agina. A plano da amang padakas kan ni Jasmine. Inikan nga rod ni Sanjo ni Carla iti may sapay ang undaway. Iti may sang aldaw nga agmaymaysa ni Carla iti opisina, ta naglib ni Jasmine. Madama ti retouch na ito'y, iti sinmangpat ni Sanjo. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay kumaasahan na kasumangpet. Ket ado ti pipirma ak apapeles. Sabali matin into na rin. Timat agmamaat. Ay, isagana kon sir. No ni Jasmine, nakasagana dagitan. Tuladim kumamat ti kinapartak ni Jasmine. Ikagumaak ng artapan ni Jasmine sir. Aramidem, no kabaalam. Panagkunak, saan mo ang maartapan? At damat pangatiwak ken ko na sir. Wen, mamati ak nga atiwem, no iti pa nag-make-up ti saritaan. Ta saan ket nga rod nga ag-make-up? Natural, ti pintas na. Dakmatan makit-kita ti probinsya na. Pinapanaw ka di manin ni sir? Naglib, tamasakit sa kano ti amana. Tingamin na mo kat saan nga agbayag day di a probinsya na iti opisina ni sir. Isulang mo tinakapagbayag iti opisina ni Sir. Uray mat ket di ni Carla Aldaw lang mat tinunaan na iti day di a probinsya na. Kunak no papanawon ni Sir Dayja Akarla. Gapo iti panakabuong ti base. Ngam di namat pinapanaw. Nagasat pay laeng. Tainik ka ni sir iti may sapay agundaway. Doan yakat at tinaknakan na. Tay naramid na dayjay. Amangan no agpaiso ti kunana. Analipatan na lang ngayon subli. Siguro, di tayo mo't maliklikan ti makalipat no maminsan. Agi padamag kadagos, no anya tinapasamak iti opisina yo. Mayat ka di matlaang ti resulta tinaramid mo? Saan, mami? Imbaga nakit din at ikano agpapamaatin into narak. May mayat kano ni Jasmine, ta natural ti pintas na. Apay anay raman pay ni Jasmine iti saritaan yo. Kat awan mat ijay opisina yo day jalo siyang. Day talaunay ti pakasurunak. Uray awan day jay a Jasmine. Kanayon pay laang amadakamat tinagan na. Adda sakit diferensya ti panagkita ti busyo. Di na ka makita. Ngam day jay alos siyang makita na. Isu kasurun ko day jay alusyang. Noan niya nga tati addakan kwa na Mang panunot ka pa iti sabali a pamuspusan. Tapno dinan malagip day jay alos siyang. Jasmine, sika ka din day ta. Siyak day to sir. Saan ka di anak kalibay laang ni Jasmine? Kunak no ni Jasmine itayan.
Idi nga nakita ti rubber shoes mo. Kasmat iti rubber shoes na. Baro da iti rubber shoes ko, sir. Saan akas iti rubber shoes na ako nam? Di mo pa matinyin ko dagiti kabarbaro a files. Ay, irugi kon, sir. Sabali nga min di inyen kod ko iti kalman. Manupay nga aldaw. Sakbay asumangpat ni Jasmine. Jasmine la aminan. Makapasro. Madlaw yu kadi akanayon analiday ni sir? Kaslakas ta nga rod. Adda nga ta parikot na. Nalabit. No lumabas dito kat nakadumog ang magmagna. Nakabulsa ti maysa nga ima na iti pantalon na. Timot maysa, nakabitbit iti portfolio. No amo ka sumungad. Umunagak diti opisina. Taamangan no pagpupudutan na. Anya nga ta nga agpaiso ti parikot na. Imbaga na kumakanda tayo, tapno amo tayo. Amangan mat no personal abanag. Iso adi na ibaga. Sa bagay, no parikot iti opisina, ibaga na kada tayo nga empleyado. Nabambanugang. Ado ti naramid ko iti opisina. Awan ngaming kadwak. Saan ka di amay mayat? No awan kadwa. Tapno dwa kayo laeng ka ni Sir Sanjo. Ngambukudak mo ti trabaho, mami. Makabanog, makapa-stress. Nang runa no ipaulit na ti naramid ko taadda ka no kamalina. Ipaulit na kunam? Wan, mami. Ibaga na mistake ka no, kat pasukatan na. Tasta ka di. Kasi kamat nga rod. Uray kumaa, numaban ni ika. Tapno aggibos matan ti panagan-anos kung agtrabaho iti opisina. Basit lang nga ano, sen. Awan papanan na, no di maban ni itam to. Saan ka di amay mayat? No dito'y kalaangan probinsya nga agtrabaho. Iji ka bisira no iso, taas asidag. Ngam sayang di trabaho, nang. Mayat pa'y ti sweldok ijay. Hinggam adayumat ngamin. Sagpaminsan ka lang agaw awed. No lakat makakita iti na nga to asweldo. Padasat to ti umalis, nang. Diyay ngamin ka adayuna. Oray saan unay ana nga to ti sweldong. No lakat ka na yun ka nga agawid dito. Aganos tayo pa'y basit, nang. No makaurnungak, oray ag negosyo aktulaan nandito'y lugar tayo. Mayat mo't ka ti agnegosyo no maigasatam. Iso nga ano sa nyo pa'y basit no madayo akmanan, nang. Anya pa'y nga rod. Di kas talatan anak ko. Apay akas to'y ti marikriknak. Apay asap sapulen dagiti matak ni Jasmine. Gapo nga ta. Tanakapsot ni Carla ang mga ramid ka dagiti ipapaaramid ko. Amin na nagbalin na clerk ko. Kinagurak no mangipakita da iti motibo. Nababati pa nagkitak no kasjay ti babae. Kasladida nakakitkita iti lalaki. Iso nga dagurak iti kakasjay babae. Ngam ni Jasmine. Diyak pa'y nakitaan iti kasjay akababalin. Nakakonsentrate latan iti trabaho na. Saan at tumalangkyaw. Laika, kita man ti biodata ni Jasmine. Saan ko akinit kita idi? Ken awan ti cellphone number na kanyak. Mabiit lang, tabiro ka, sir. Yag konto iji opisina yo. Biro kam itan, taurayat. Kayat ko ang makita adagos. Sige. Pakitak iti ayan dagiti records ko, sir. Antoy, sir. Alakon, agsubli ako ni di opisina. Dinardaras na nga inala sa pimanaw. Apay nga ta. Laika, agdardaras mo't api manaw ni Sir. Anya tinala na kan ka. Jay
Awan biodata ni Jasmine? Jack maawatan no apay nga inala na. Di na dinamdamag. Itatawan ni Jasmine, sana inala. Itapay, sa interesado iti bayuditan Jasmine, saan ka di adi nakabibiyangan, nukas dyan nga ag-interview ka iti aplikante? Mas daawak na rod no apay. Amangan no kayak nalaang amaamuan ti lugar, ken daddo mapay ama ipapan ka ni Jasmine. Idi pa'y ako madamo ni Jasmine ti simrag, kat kinita ng dagita. No anyaman ti panggap na, iso lang ti makaamo. Sa bagay, awan bibiyang tayo ijayan. Ang nakaskas daaw man. Anya nga tagibaspasaan ni sir. Inruar na ti cellphone na. Kasla damot saksakaran na. Ilipas mo na itar aramidem. Adala ang awaga. Uwan sir, matungpal. Agawaan. Rumuarak bihit. Nakapsot ti signal ito yung unag ti opisina. Sige sir. Kitaak man tinakaparabaw itilam isaan a binasa ni Sir Itay. Di ba yung data ni Lusyang? Apay dito eh. Di ka di cellphone number ni Lusyang ti sinakar na dito eh. Hello, sino ka di daytoy? Hello, Jasmine. Kaano ka kading agsubli dito yung syudad? Dandanin malpas ti bakasyon mo. Saan ka di? Da kayo, sir? Saan ko nga intad ka da kayo ti cellphone number ko? Sana napateg. No sa dino tinangalag iti number mo. Damagak lang. No kaano kang agsubli dito eh. Kuna ni nanang asaanak ka nun nga agsubli dita, sir. Adayo nga min dita. Saan ka nga agsubli? Kunang, Kastamo timbaga ni nanang ko, sir. please. Agsubli ka kuma. May kawak. Manipod di ka makitkita. Ni Sir Matt, itaman pa'y amang rabak kayo. Sana ka mang rabrabak, Jasmine. Kasapulan ka unay dito eh. No kaya't mo, umayak dita. Tao may kasukunan. Ha? Saanan, sir? Bye! Asino ka di tinakasaritam iti cellphone mo, anak? Tibos ko, nang. Mas daawak ta inawagan na. Ang mga noado ti ipatrabaho na kan ka. Nalabit. Ngam ti pagsidaawak. Umay nakano sukunan ditoy. Ay ngam adayo ditoy. Sa maysa, adayo ditoy iti ili. Malaksid ano ijay ti pagsabatan yo. Mayaw awan to lakit day. Ipapilit namot nga umay. Nakasagana da kano iti driver na. Palubusan da ka di pa ngagsubli di syudad, nang? Anya pa'y nga ino di kasta. Basta ka na yun ng kumamot at agbakasyon ditoy. Nulakat palubusan dak nang. Matungpal ti kayat yo. Panagkunak at nasingpat ti bus mo. Apay ngay nga umay nakasukulan. Boss, idinto ta empleyado ka lang. Mas daawak nga rod nang. Kasladyak mamati. Kateks mo nga roday tabus mo. Taijay ile ti pagsabatan niyo. Awanak inton bigat. Ada papanak. Papanan nyo ka di, sir. Mabalin ang amuan. Awan mo't ngamin tinaka-schedule a meeting nyo ita, sir. Mapanak iti probinsya. Inak matagpasyar. Probinsya, sir? Itaman kay? Adda ka din nakaskas daw iti imbaga. Basta aramidam ti instruction kung aramidam. Matungpal, sir. No adda umawag iti telepono. Ibagam nga adda importante anapanak. Kasano ka-importante ti papanan nyo? Taijay probinsya pa, sir. Importante launay ti gagaraag ijay. Apay nga tang aday ti lamisaan ni sir ti bayodata ni Losyang idikalman. Idikwan,
Kuna na nga awan kano ita, tamapan ije probinsya. Anya? Apay ka no? Dinamag ko, ngam ko namat ni Sir anapatag kano tigagaraan na ije probinsya. Saan nga ta nga ijay probinsya ni Losyang tinapananda? Asino kumaday jay alos siyang apagtaktakan ni Sir iti oras na. Wan matkit di Naira nala siguro a probinsya tinapananda. Ngam, saan nga iti probinsya da ijay Losyang? Nga mas daawak man, mami. Apay ti bayo data nilo siyang aday ti lamisaan ni Sir. Napanain nalaki nilay ka. Diba yu datam? Adda ka di iti opisina ti boss mo? Ti amo kat awan ijay, mami. Jak pa'y mat nakita ijay. Apay nga tangay. Madin samat da ito yan. Adda samat jak magustuhan ang mapasamak. Hello, sir. Ayan nyo ka din. Asidag kami ni Tili ngayong bagam. Pagkitaan maging ka. Adak iti gasoline station iti crossing, sir. Apag iso nga rod. Agpagasolina kami pa'y. Adayo kayo kadipay, sir. Asidag ka nun. Kung natin nagdamagan mi. Sige nga rod, sir. Agora yaklatan ditoy. Bye, sir. Naimbag tadi kami narigatan na ng biroken ka. Adayo talaga ti probinsyayo. Ada ka di sa bali ang ginagarayo dito ilimi, sir? Awan sa bali, Jasmine. Sikat ti kapatgan agagarak ditoy. Sir? Agpaiso ka di timbagayo? Iti anya agapo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluhan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbakasyon ni Jasmine iti probinsyada. Nakarik na ni Sanjo iti iliw kan pandakaikawa sa pulan dagiti matana ti kaadda ni Jasmine. Inalan na nga ron ti biodata ni Jasmine kat inalan na ti cellphone number daytoy. Inawagan na nga ron ni Jasmine kat imbaga na amapan na sukunan daytoy. Nasdaaw unay ni Jasmine ngam awan na aramidan na. Nakadanon nga ron ni Sanjo iti ili da Jasmine. Papagaya, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, di masakbayan. Ada ka di sa bali ang ginagarayo dito ilimi, sir? Awan sa bali, Jasmine. Sikat ti kapatgan agagarak ditoy. Sir? Agpaiso ka di timbagayo? Iti anya agapo. Saan ka kumamasdaang? Basol ko ka di, no kailiw ka. Mas dawa ko na iti bagbagam, sir. Imposible da ito eh. Saan nga imposible? Kaya't ko amapantayo iti lugar yon. Ha? Kaya't yu timapan iti balay, sir? Nanumula ang tibalay mi, sir. Saan at ti kinanumuyo ti kapatgan? Kaya't ko makita dagiti dadakkel mo. Taapay, sir. Anya ti dagaram kadakwada. Panghasim, Jasmine. Kaya't ko ida makasarita. Awan ti dakas apanggap ko kadakwada. Iso nga intayo ko man. Mas daawak, tanag-out-out taw ni sir. Awan mo timiting da. Itala ang mapasamak da ito eh.
Sa dino nga ta probinsya tinapanan na. Awan ka di timbaganakan ka? Awan. Ngam, pagsidaawak ti panangalan na iti biodata ni Jasmine. At dapay kit di atap ko. Nga ijay probinsya da Jasmine tinapanan na. Iti anya aga po. No pagsilpok dagiti pasamak. Kaslakas ta tinapasamak. Sinurot na ni Jasmine. Inala na ti cellphone number ni Jasmine iti biodata na. Kasta nga tangag paiso. Atap ko lang kit di Maburbur tsa anak, kadagiti mapaspasaman. Nagsubli ka, anak. Sino ti kaduam? Iso ti boss ko nang kaya't na kayo kano ang makasarita. Naimbag abigat yo, nana. Landing itek, no disturbuan kayo. Saan ko nga ibilang apa ng disturbo ti umay mo, sir? Pagyaman na kitde, takayat yu ti dumapaw dito'y nanumo a pagtaangan may. Nasaw ngamin ni Jasmine. Ano mabalin? Kat di yo kayaten nga agsubli di kumpanyami. Adayo ngamin iti syudad, sir. Mailiw kami, numabaya ka saan na pumasyar. Tapno di yo paritan nga agsubli. Ikak iti binulan na bakasyon na. Tapno agawid dito'y lugar yo. Ay, agyaman ako na inukasta, sir. Nagsingpot kayo matgayam abos, ti anak ko. Agyaman ak una iti panangibagayo anasing petak, nana. Jakpay nangag nga imbagada ti kasta kanyak. Narabak kayo matgayam, sir. Di da siguro makita ti kinasingpot yo. Iso adida mo't ibaga. Anyangay nanang, mapan kamin. Umayak tumanan. Ay, anak. Saan na balay, taimbaga tibus mo, akanayon ka nga umay sumarungkar dito'y balay. Sige nga rod nanang, mapan kamin. Talaga anasing patibus mo. Namruna no umisam. Italaang mat anakitak na imisam. Salwadan na kayo ti Apo, iti panagbiyahiyaw. Agyaman kami nang. Patuluyan mi nga rodan. Bye-bye! Agan-anad kayo. Itulog kay tinagos mo, Jasmine. Sumurot kanto iti opisina. Tao mo na. Di na kon itulod, sir. Magnaaklangan ang mapaniti boarding ko. Tasi nagman. Saan ka nga umulog? Itulog kan. Inuday tati ko na yun. Di, sige. Agyaman aklangan, sir. Don't mention it. But welcome anyway. Naganos kayo ket din, sir. Imay naklangaron sinundo ni di probinsya. Itulod nakpay ni ti boarding ko. Kasta ti kapatid mo kanyak, Jasmine. Dito yung ti boarding house ko, sir. Dahita na pinturaan iti berde a balay. Mhm. Agyaman akmanan, sir. Sige, sumaruno ako na adagos di opisina. Apaman ang maisimpak dagiti gamit ko. Sige, Jasmine. Mapana ko ni di opisina. Tado ti pipirmak a papeles ni Jay. At dapay meeting ko inton madamdaman. Nakitam ka din ni Sir Itay. Itamampay anaranyag ti rupa na asimrek dita opisina na. Anyat kaya't mo asawon itinaranyag. Sigod ka di analidam. Idi kinablawak. Imisang sa nagtungad. Sigod kat lumabas lata kaslawan nakita na. No kasta, simangpat manipod in Jeff probinsya. Una, tadalakit nga rudain. Ngam nagbaliw nga rod tilangana. Kaya't mo asawan. Saanan analiday. Kasta nga rod tinakita kini Sir. Ay, awan ka di kadwa na simangpat. Awan met. Jay driver na ah. Good morning, sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Ma'am Carla. Adakan?
Idi kalman tinaudi a bakasyon ko, saan ka di? Ngam late ka ita. Saan ka kuman asimbro? Imbagamot ngamin itay ni Sir asumrer ka kita. Imo na laang, tadi magasak pa iji boarding ko. Kaya't mo asawan. Nagkita kayo itay. Idi pa'y kalman Imay naksinundo. Nag-night trip kami. Naturog kami iji lugan. Indagas nakpay iji boarding ko itay. Adamot tan ni sir. Kastamot ni Jasmine. Adamot tan. Jack pa'y nakita ni Sir. Ngam kuna ni Darwin, anaragsak kano ni Sir. Kunak no siya lang tinakadlaw ang naragsak ni sir. Pudno nga rod ti imbaga ni Darwin no kasta. Ang ti driver, madlaw ang nabanog. Kan kasla na puyat. Adda nga tanapananda ka ni Sir. Maamuan tayon to dayta. No makasao tayo ti driver ni sir. Kuna ni Darwin, idi impark na kano tilugan, imbaga na amapan maturog. Pudno nga rod anapanda iti probinsya. Nag-night trip da. Napuyatan ti driver. Idinto tanaturog siguro ni sir itilugan. Si kakadi, Jasmine. Mapanak ko maag-CR. Ngam ada ka matgayam di taunag. Uwan, ma'am. Aguray ka. Ijay ka di probinsyayo, tinapanan ni sir? Uwan, ma'am. Mas dawak na rod, idi may naksinukon. Talaga lang Imbagman. Ti kaadayo ti probinsyayo. Sinukon na ka ni sir. Oray siya kat mas dawak mat, ma'am. Jack mamati ngam napasama kan. Oh, apaya kasta tilaga managawid. Apay agpupudot ka. Kasano? Kit addan day di alos siyang makapaasa. Makadomingo ako ng tibakasyon na. Natural sumrek ita. Saan aday tati pakasurunak, mami? Napan ka no sinundo ni Boss Dayjay a probinsyana. Anya? Napan na sinundok, kunam? Importante ka dila unay dayjay alos siyang. Day tangarod ka. Asino kumadayjay a probinsyana? Nagtaktakan pa'y ni Sir anapan sinundo. Nag-night trip dapay ka no? Ay, una yan. Adda nga taimpakan dayjay alos siyang kanibosyo. Ang mga no ginayuman naman. Agpaiso ka di, tigayuma. Italangat na makita kakakuyog ni Sir Arumor dito'y pasdak Nakitak mo. Sigod, kat sana makikuyog ni Sir iti asino man nga empleyado. Mayat apadaanan ti istorya na dayto ya. Posible nga ta, nga da mapasamak asaan tayo anam namain. Day tati padaanan tayo. Nagado a babae ang nagsisiksi a clerk. Angam, kanayon na papanawon ni Sir. Katno ko na namit ngamin, agarang ganjang da ka no. Kagura na ti babae ang mangaram kankwana. Nababa ka no a klas iti babae iti mangaram iti lalaki. Ibang klase mo't ni Sir Kagura ni Sir ti panagbadbado ti babae ang makitkita ti tiyan kan pusag da. Unarod ka na. Saan ka no para display ti bagi? No di kat abungan. Naggasat ka man, Jasmine. Naggasat? Apay ako na yung nagasatak, ma'am. Jack pa'y nakapuot nga adda empleyado dito'y anapan sinukon ni sir. Agpaiso ka di, ma'am? Jack mat ninamnama asukunan nak ni sir. Awan ka di timbagbaganakan ka? May papanitian niya, ma'am. Saan kon abaliksan? Ammo munti kayat ko asawan. Balasang ka, kat barumat ni sir. Adayo ang mapasamak ti bagbagayo, ma'am.
Imposible. Awan ti imposible, no ayat ti pagsasaritaan. Saan na ka may karitikas ka ni boss, ma'am? Probinsya na aklaang ako nada. Nimot Jasmine tilimabas itay dita koridor. Rinabak ko nga rod, anagasat, tay sulang ti empleyado as sinukon ni boss. Talaga nagasat. Kasjay gayam ti type ni sir. Konservative a babae. Way nga rod, ado ti mangkat katawakan kwa na, takas jay ti panagkawkaws na. Ngam, isumot gayam ti type ni boss. No agbado ti babae iti di nakayat, sa umasidag amang ipakita iti motibo, kaguranan day ta a babae. Isu siguro nga ado ti inikat na a clerk. Naibaga na ngamin nga ampang da kano. Kasjay siguro ti inaramid dagiti naglabas a clerk na. Ada na panunot ko. Tapno di ibagaday jay alos siyang nga importante launay. Anya day ta, mami. Ibagamon. Agpakada ka mat iti boss mo. Ibagam amapantamat ijay probinsya mi. Taapay ko, mami. No awan kanto ang mga rapid iti trabaho, may kawalakit din ni boss yo. Kat umay na kanto mat sukunan. Ha? Kasta nga ta, mami. Umay nakmat sukunan akas iti inaramid na kinilos siyang. Naramid ng tupay iti may salo siyang. Si kanto lakit din anapintas kanalaing a sekretaryana. Sir, mangifailak man iti leave ko. Tamapan kami kini mami iti probinsyada. Manungal daw ti alaam aliv mo. May saalawas, sir. O sige. I-file mo ti leave mo. No adda importante apapanan nyo kini mamim. Agyaman na, sir. Adayo ka di ti probinsya ni mamim. Saan mat, sir? Ngam napintas ijay. Ado ti presko a prutas. Kan napintas a buya. Kasta ka di. Mayat nga rod a pagpasyaran. Inaramid mo matlaan, jay kunak nga agpakada ka. Wan, mami. Dinamag na pay ano adayo. Kat imbagak nga asidog. Imbagak pay nga ado ti presko a prutas. Kan napintas a buya. Agrubot ta nga runan. Tamapanta iti probinsya nagtauda. Sumurot lakit din ni boss. Umay na tamat sukunan. Kuna siguro dayjay alos siya nga isulaan ti sukunan ti bosyo. Ngarod mami. Basta, sa anak a paatiw iti dayjay a probinsyana. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan a denggen, ti paggibusan, ti seryetay itaalawas a napauruan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.